Shvngbe kaq svng pàmvrà deni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 19 tut 45 ciq kèní 48 ciq vdòng taq vl we jø̀mciq rì svng dvda mì nø vdèò pvlacè nònggùn kùngà rì lushìlv́m wàí. Yesu nø noqngø̀m tø̀ng nø vdòng svng gòngá mì nø weyv́ng dvrè nv̄mshì rì wv̄nshì rì svng lúngpà ngò nø angmaq svng ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshaq í we namaqí nø tøllv́m rì ang dànglè í dèzv́r bǿshà a lòe. Nøngmaqò pvlacè tiq góng noqngø̀m tø̀ng nø rì svng kàngpè gvray kaq noqngø̀m vjúrøt we shvrà bǿn dvzv́r lúnlv́m dvzaqshàì. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq deni tá lú nì we mòngkà taq kàngpè Yesu nø noqngø̀m tø̀ng nø taq gvtnv̄mv̄m we vsvng rì kaq lù ngò we dang svng tá lú nì we íe. Noqngø̀m tø̀ng nø wa we nø kàngpè gvray yv́ng svng nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taq vtoshì lú nì we jejú ìshøt rì svng oqà wa we ang jejú rì svng shvgùn shvring we noqngø̀m we shvrà vlíshàì we mvrà rì dvpvt mvrà vroqshì we shvrà nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taq rà vchak we dang rì dvpvt røtnímshàì we shvrà íe. Yadø í we gvray gvsvng nvng vsvng rì dvhø̀ vhøm we shvrà svng nøngmaq taqkèní shvring shvtà rà we íe. Inìgø kàngpè Yesu Yerusalem noqngø̀m tø̀ng nø svng di we rvtø̀ vsvng rì gvtnv̄m we svng yv̀ng bǿà we rvt vtvng kèní nøt yòl weí shvngbe svng lùng yà ngà we íe. We rvtø̀ taq Israel vsvng rì nø noqngø̀m tø̀ng nø svng gvray nvng vhøm vngūshì rà we shvrà wa we mvdv̀m we shvrà svng di ra we vsvng rì kaq gvtnv̄mv̄mlv́m wa dvda mò we rvt wedø shànshér we shvrà svng vpǿ shvring shálv́m shvdø mò we íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taqkèní gø noqngø̀m tø̀ng nø rì nvng pvlacèò tø̀ng nø í we vdè tiq góng rì svng shànshér dø washàì nø vpǿ shvringshìlv́m shvdǿm we íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m rìò shagóng rì nø shànshér pvlacèò tø̀ng nø í we dang dvzv́r Poloí dvtu rà we íe. Dvzv́r Poloí Korintu vsvng rì kaq shvri we kàru 6 tut 19 ciq taq namaq shagóng nø gvray yv́ng kèní èlún bǿshà nø namaq vdòng taq v̀l daqì we shànshér pvlacè chø̀m íāò we svng namaqí shá ràe. Namaq góng nø namaq vdèò mø̀í wa nø vtàn yà ngà. Nøngmaq vdèò shagóng nø shànshér pvlacè gvray vl we tø̀ng nø í we rvt shànshér dø gv́lshìlv́m shvdøm we íe. Mònggàn tvrà taq cv̀n nø vlín weí nøngmaq vdèò shagóng rì svng vpǿ shvringshàì we mvwáshàì kvt nø vdè góng wa we tø̀ng nø nø gvtnv̄m we Jerusalem noqngø̀m tø̀ng nø nvng vbóngv̀m we íe. Wervtnø shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq nøngmaqò shagóng rì nvng pvlacè svng gvray nvng rvtø̀ vrv̀m vzø̀mlv́m shvrà shànshér we shvrà vjú røtshàì we shvrà bøn lúnlv́m nøngmaq gǿ vrv̀mò shagóng rì svng vpǿ shvringshàì nø dvzaqshàì taqsórí cúnshàí wvng nø deniò mòngkà taqkèní shvdǿm we yayv́ng na ròe. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú toshì leq lúnnøng.